Herkulas! Ket ita, isagot mi ti umuna apaset ti makalawas a serye tayo anapauluan. Idi agkabaw nilakay Herman, dito'y drama tayo, Herkulas! Are, ti kinadakas! Aw-awagak tinagan mo! Agparang ka kumakanyak! Amo ka mangmangagnak! Kasapulak titulong mo! Anya ti aramidog! Tapno ba'y parbangak amakisaritakan ka! Are, ti kinadakas! Anya ti masapul mo! Are, ti kinadakas! Ipaay ko, tapno makasarita ka lang! Ang pakpakaasiak! Are, ti kinadakas! Di ka pumanaw! Kaya't ko tagkid daw ititulong kan ka! Nagpukaw ti katawa ni Are Nomed. Di na kaya't akasarita. Anya ti aramidag. Kaya't ko ti agpatulong kan kuana. Are Nomed! Saan ak ngagpatingga mangawag itinagan mo? Aginggat di nakasarita! Naglukat ti dakkel arwangan dito'y pagarian ni Are Nomed. Kayat ka di asawan dayta, akayat nakon akasarita. Paspastraken nak ti gwardya iti dakkel arwangan. Nagatidog ti Sara dayta gwardya. Adaan ipos ken naglabag adagiti matana. Isinsinyas na sobre kakon iti ruangan. Iparparang na dagiti nagdadakkel asaong na. Agtignaya kon, nas ka na makastra kakon iti pagarian ni Are Nomed. Ti Are, ti kinadakas! Naunang apasat tinaga ti pagarian ni Are Nomed. Demonyo dagiti adda iti aglawlaw. Saan ang mailadawan ti langada? Nagdakkel a biletse nagtayab nga imaday ko. Umaapoy ti ipos na. Pasig adagiti adipon ti kinadakas ti adda ditoy. Are Nomed! Adda akon dito'y pagaryam! Sa dino ti ayan mo! Sarat-sat ti kuryente. Saan? Napalawlawan ako ni ti kuryente. Saan agagangay daytoy a kuryente? Napigsa apan nakabalin ti marikrik na. Are Nomed! Anya ti kayat asawan daytoy? Apay a pinalawlawan nak itinapigsa apan nakabalin ti kuryente. Agpakpakaasyak! Tulungan nak! Si dadaan na kamangidaton ni ti biyag ko. Katukad ti panang tulong mo kanya. Anyati aramidem kanyak. Makorkuryente ti intero abagit. Paparikat kapaing nga muna. Sakay ang makasarita na. Rel
namang magkit. Anya! Daytoy pa'y tinapigsa ang kuryente! Ito, ibagang kanyak tigagara. Ren namang magkit. Yak maibaga anasaya at tigang anak. Gaputa maparparigatak. Arenomen. Kasta ti kayat ko. Ren namang magkit. Ang sabuka, bayat di pa nakapaligat mo. Ikanak itinapigsa. Panakabalin. Ari di kinanakas. Aniyo. Ulitek atukan tibiyag ko. No ba ipayan na? Hindi napigsa. Apan nakabalin. Apay kasapulang. Inapigsa aman nakabalin. Ren namang manggit. Par maga tikabusor ko. Herkulas. Asino day ta a Herkulas? May sa mortal nga man nakabalin. Iso ti kabilgan iti lubong ti inkantasya. Aniyo. Awanan ti sa balipay agabilgan malaksig kanya. Ren namang magi. Agul-ulbod ka. Sa anak nga agul-ulbod. Ari ti kinadakas. Puno ti magpagak. Sa anak nga kindaw. Itinapig sa apan nakabalin ka. No saan na puno. Nagitibang pagak. Kayan ko. Amakita tila nga dayta. Amortal. Makita babaan. Itipan nakabalin mo. Ari ti kinadakas. When? Kayan ko makita tila nga dayta. A Herkulas. Sige. Ari ti kinadakas. Aramatam. Tipan nakabalin mo. Tap no makita ni Herkulas. Nakita mo laga ni Herkulas. Ari ti kinadakas. Mabalik ka din nga. Ikatamon di kuryente. Iti pagik. Agyaman ak. Ari ti kinadakas. Napukawan ti kuryente. Iti bagik. Pambantayan. Ti may isa nga engkantada ni Herkulas. Ren namang manggit. Juan, ari ti kinadakas. Isuday jay ning kantada diwan. Ti man nakabalin ngayong kantada. Iti lubong ti inkantasya. Anya nga ron, di kaya't mo mapasama kita. Ren namang manggit. Kaya't ko ti bumaalas. Are ti kinadakas. Isa akin dawag ti tulong mo. Ipaayanak itinapig sa apan nakabalin.
pukawon ti boses na. Inanugutan na nga tatikid daw ko. Di gwardya, ay ayabanak, kat isinsinyas na sumurutakan ko na. Hangtong palaklatan. Pasig nga po'y danday taglawlaw. Dito'y tinangiturukan kanyak ti gwardya. Anya ti aramidak dito'y. Agap-apoy alyon ti umas nagkanyak. Dangran nakilakit ti ita. Langanan ti magdarup kanyak. Ang saganak. Apay ngayong pandak ti gwardya iti na ito'y alugar. Saan nga taapang ka ipupukak na ito'y? Nagtugaw ti Diyon. Anya ti kaya tasawan na ito'y. Awan ti sabali ang makita tito'y. No di ti danaw ti apoy. Aksalsalong alabakan ang purpurak abato. Anya ti plano nga aramidan ni Arinoman kanyak. Apay ngayong pandak di... Dito'y kayang ti ayan ni Arinoman. Makita ko di umapapoy at trono. Anya may laing dararamidan kita. Ren na magmagi. Umasidag ka kanya. Kasadloak nga umasidagkan ka, Arinoman. Anda ka mo't ititag nga tinalawa nga apoy. No kaya't mo ti magdaan ni tinapigsapan na kabalin. Lasatem, tinalawa nga apoy nga agturong iti trono. Sige, ari ti kinadakas. Mapanak di tayan mo. Agpagpagang abato ti bandakak. Ikagumaak ti makagdang iti ayan ni Arinomen. Itay ka pa dito. Reno mangmanggi. Marigatan kagating nga umay dito'y ayan ko. Saan? Basta-basta ti umasidagkan ka, Arinomen. Nagbarad iti bato, abad-bad na kaak. Pasad dito, ti panubog mo. Rena mangmangki. Uwan, Arinomen. Aramidak ti amin. Tapno makagteng ako di tatronom. Sumurot ka kadi iti lubong mi atat tao, engkantada diwan? Saanan, Herkulas? Da kayo latan ka ni Nympha ti agdalyasan. Sige, apong diwan. Aganad kayo iti panagdalyasat yo ka ni Nympha. Wan, apong diwan. Idanon mo ti kablaaw ko ka ni Herman. Herkulas? Matungpal, apong diwan. Ala, agtignay kayon ka ni Nympha. Herkulas! Mailiwag matan ang makakita ka ni Apong Herman. Uray siya ak Nympha. Nabayag mo't adyak nakita ni apong Herman. Nagbaliw nga tan, tilangan ni Apong Herman, Herkulas. Apay ko mga agbaliw tilangan ni apong Herman. Kaputa na bayag, asaan ta nakita? Saan pa'y ang nagbaliw tilangan ni apong Herman? Isulat ta. Adda nga tan, asawa ni Apong Herman, Herkulas. Ha? Apay? Nadakamat na kadi ang mga asawa ni apong Herman? Wan, Herkulas. Ibagbaga na idi, akayat na ti mga asawa. Panagkunag, kat saan pa'y anang asawa ni apong Herman, Nympha? Di nakpay nga
Anya? Apay ko maamalipatan na kangay. Ang mga nagkabawan ni Apong Herman. Nimfa, saan pa'y nga agkabaw ni Apong Herman? Mailiw nga tamat kanyak ni Apong Herman. Sigurado kailiw na kan makita. Tinak nga takaguran ni Apong Herman. Nagkulit ka, Nimfa. Nagadumanan ti ibagbagam. Agkakanat. Ay, agdalyasat takit din, Nimfa. Mapantan iti lubong mi. Sige, Herkulas. Mapantang aruda. Dakkel pa'y laabur-bur kaniyak. Timay papan iti dayta kayo ti biyag. Inkantada diwan. Ti kayo ti biyag. Kat kagiddan ko ana iparswa dito inkantasya. Dakkel ti pakay naigan day ta kayo ti biyag. Iti biyag mi nga inkantada. Anya? Pudno ti imbaga idikan ka ti kangatuan a soldado ana kasaritam. Ari saririt. Tunggal inkantada. Addaan kayo iti biyag. Naimula dayta, tapno mangtad biyag kada kami. Kasta? Pudno tinangag mo, ari saririt. Numatay kami, matay matan ti kayo ti biyag. Kasta gayam, inkantada diwan. Kinadatdatlag ti ipaay dayta akayo, ari saririt. Saan ang mailawlawag a kinadatdatlag? Inkantada diwan. Siyak laang ti makailawlawag iti amin. Gaputa day ta akayo ti biyag, kat may maysa kami. Anya? Ari saririt. Nasken ang maamon daytoy. Anya dayta, inkantada diwan. Dito'y lobong. Addala ta pagpatinggaan ti amin. Posible ang mapukaw tayo amin, no di tay salwadan ti nakaiparsuan. Ha? Ado dagiti man nakabalin nga agnanaod dito inkantasya. Ngam adda may maysa, aman nakabalin iti iso amin. Inkantada diwan? Kabailan na nga ungawan ti lubong no kayat na. Katap na agtalinaad tayo asibibiyag. Pilyan tayo ti lawag. Saan kat ati aramid ti sipngat. Napayasaan ang makadandanon iti trono ni Arinomen. Kasla sa anak nga umalalis dito'y pagpagnak abat bato. Nagbayag ka. Re namang maghi. Tamo pa'y lang nga panubok mo dito. Ngam dandanit di mon malasatan. Naskan ang makagtangak iti ayan ni Arinomen. Panubok lang dito'y. Ikagumaak imagna. Nga uray na bara dagiti bato at pagpagnaak. Si bibiyag pay laang ni Rey namang mangkik. Ari saririt. Di tay pay ammo, noan niya ti aramidan na. Inkantada diwan. Sigurado nga agpanunot dayjay iti wagas. Tapno matukadan na ti panakabalin ni Herkulas. Addan kini Herkulas ti kapigsaan apan nakabalin. Manipod dito'y inkantasya. Isu asaan amatukadan ni Rey namang mangkik ti pan nakabalin ni Herkulas. Awan dito inkantasya, ti pangalaan ni Rey namang mangkik, iti napigsa apan nakabalin. Anya ti kayat mo asawan, inkantada diwan. Posible nga agkamang ni Rey namang mangkik iti ari ti kinadakas, nga agnanaad iti unag ti daga. Anya? Day talangan tinamnama, tapno matukadan na ti pan nakabalin, nga adda ka ni Herkulas. Inkantada diwan?
Saan basta kabusor ni Reyna mangmangkik? Agaramid lakit di dayjay iti pamuspusan, tapno saan maparmak. Nabailam, ti masideg dito'y trono, ren namang mangking. Agap apoy, tinagatidog asara na. Kastamot tinagatidog nga ipos na. Di nakitaan, ren namang mangking. Kasarsarita ka. Dispensar, ari ti kinadakas. Italaang amakitak tilangam. Naidumdum atipat nakabalin niya takot ka. Re namang mangking. Nugagangay lang aparso. Nalabit na nagbalin abato. Numakita dati langam. Juan, ari ti kinadakas. Ti asino man makakita iti rupak kat agbalin abato. Napintas ka. Ngem nagamiran iti lunod ti rupam. Amok no asino tinagilunod ken ka. Ren namang mangking. Asino? Ari ti kinadakas. Dagiti 5 arena nga agnanaed iti Tartaros wenno iti ungto ti lubong. Ha? Kasano ti panakaamom iti dayta? Nalipatam ka din. Asyak ti ari ti kinadakas. Man nakabalinak ket amok amin na mapaspasama kiti rabao ti daga. Anya? Sakbay nga ipaayan ka itinapig sa apan nakabalin. Nasken apo kawag ti sigod apan nakabalin mo. Ket sukatak iti sabali apan nakabalin. Anya? Nakasagana ka ka din. Ama po kaw ti sigod apan nakabalin mo. Ren namang mangki. Anya klase ti panakabalin ti paay mo kanyak. Ari ti kinadakas. Panakabalin. Tinangisik nga espada. Anyapay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy ti makalawas a serye tayo a napauluan. Idiag kabaw nila kay Herman. Dito'y drama tayo, Herkulas. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Herkulas! Agyaman kami itingkay panagdengeg.